Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jaax beiv hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo ih hnoi dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh za'gengh longx haic, ziux goux mbuo, ceix en bun mbuo. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux tov Ziouv beu. Naaiv se yiem Singx Nzung da'5 zaang da'1 taux 12 yiemc. Singx Nzung da'5 zaang da'1 taux 12 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo bun meih fin dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. O Ziouv aac, tov meih baeng m'normh muangx yie nyei waac. Tov muangx haiz yie njunh nyei qiex. Yie nyei Hungh, yie nyei Tin-Hungh aah! Tov muangx yie heuc jienv nyei qiex, weic zuqc yie dorng jienv meih daux gaux. O Ziouv aac, lungh ndorm meih muangx duqv haiz yie nyei qiex. Lungh ndorm nziouv yie jouh meih yaac zuov meih dau yie. Meih se maiv zeiz a'hneiv waaic sic nyei Tin-Hungh. Orqv mienh maiv haih caux meih yiem. Ceng-hlo nyei mienh maiv duqv souv meih nyei nza'hmien. Da'faanh zoux orqv nyei mienh meih nzorng haic. Meih mietc nzengc gorngv-baeqc nyei mienh. Daix mienh nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh Ziouv youx haic. Mv baac yie ganh aeqv, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv haic mienh, yie ziouc duqv bieqc meih nyei biauv. Yie oix taaih meih, yaac hungx jienv meih nyei cing-nzengc biauv baaix. O Ziouv aac, laaix yie nyei win-wangv, tov meih yienx yie gan meih zoux horpc nyei jauv. Tov bun yie yangh meih weic yie liuc leiz nyei jauv. Win-wangv nyei nzuih maiv maaih zien waac. Ninh mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux mietc. Ninh mbuo nyei jangx-hoh hnangv wetv tong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh hnangv. O Tin-Hungh aah! Tov dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo daav nyei za'eix hoic ninh mbuo ganh. Laaix ninh mbuo baamz nyei zuiz camv, zorqv ninh mbuo zunc cuotv mingh, weic zuqc ninh mbuo ngaengc meih. Mv baac da'faanh kaux meih wuov deix oix zuqc orn-lorqc, bun ninh mbuo zanc-zanc njien-youh nyei baaux nzung. Tov beu jienv ninh mbuo, weic bun hnamv meih nyei mengh wuov deix kaux meih duqv njien-youh. O Ziouv aac, meih ceix fuqv bun zoux horpc nyei mienh. Meih korv-lienh, beu jienv ninh mbuo hnangv torngv-baaih nor. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac za'gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maaih domh qaqv. Tin-Hungh nyei waac maaih domh lingc. Tin-Hungh nyei waac maaih domh hatc maaz. Tin-Hungh nyei waac ceix fuqv bun haaix dauh, wuov dauh ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei waac dingc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv, Tin-Hungh nyei waac maaih lingc, Tin-Hungh nyei waac maaih domh hatc maaz. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih kaux duqv zuqc. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih kaux duqv wuonv. Se gorngv mbuo yietv hiuv duqv Tin-Hungh maaih domh qaqv, Tin-Hungh maaih domh lingc, Tin-Hungh maaih domh hatc maaz, Tin-Hungh nyei lingc ndongc haaix hlo, Tin-Hungh nyei hatc maaz ndongc haaix henv nor, mbuo cingx daaih hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo zungv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh zungv oix ceix en bun mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo dauh dauh yiem naaiv seix zaangc mbuo zungv maaih qangx mbuo duqv longx, maaih qangx mbuo duqv njien-youh nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Mv baac maaih qangx mbuo zungv buangh kouv buangh aqc nyei jauv. Mv daaih hnangv Ndaawitv Hungh nor, naaiv Singx Nzung da'5 zaang se mbuo hiuv duqv gorngv Ndaawitv Hungh fiev daaih. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ndaawitv Hungh benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, benx yietc dauh dongh bangc Tin-Hungh nyei mienh, benx yietc dauh dongh maaih hnyouv taaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv, maaih hnyouv taaih Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc nyei mienh. Mv baac mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux Ndaawitv Hungh nyei maengc maaih ziex nzunc ninh za'gengh kouv haic. Ging-Sou gorngv Ndaawitv tov Tin-Hungh muangx haiz ninh njunh nyei qiex. Mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv nyei, njunh nyei qiex se maiv zeiz duqv kuh yiem nyei ziangh hoc. Njunh nyei qiex se maiv zeiz duqv njien-youh nyei jauv. Njunh nyei qiex se buangh kouv, njunh nyei qiex se buangh aqc, njunh nyei qiex se buangh mun, njunh nyei qiex se diev maiv duqv daaih, maiv lamh kaux cingx daaih njunh hnangv. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ndaawitv Hungh ninh buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, ninh njunh jienv yiem nyei ziangh hoc, Ndaawitv Hungh njiec qaqv nyei tov Tin-Hungh. Ninh tov Tin-Hungh baeng normh muangx ninh nyei waac, tov Tin-Hungh muangx haiz ninh njunh nyei qiex. Mbuo maaih deix ziangh hoc buangh zuqc mbuo nyei biauv zong mienh butv baengc. Se gorngv ninh mbuo kungx gorngv butv juangv hnangv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo maaih ndie se lorz deix ndie bun ninh nyanc liuz maiv lauh longx aqv. Se gorngv ninh bueix jienv sekv-sekv wuov maiv klo, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh se butv juangv hnangv, maiv ba'laqc kouv jiex jaax. Mbuo ziouc maiv zuqc nzauh, mbuo yaac haih hungh heic nyei bueix njormh aqv. Mv baac se gorngv ninh bueix jienv, aav dangh mbuo haiz ninh njunh ngux njunh ngux nyei njunh jienv mingh maiv dingh nor, mbuo hnyouv maiv henh nor loh, mbuo maiv haih bueix mv njormh aqv. Mbuo jiez sin daaih mangc gaax ninh haaix ndau mun, mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih tengx ninh. Mbuo lorz ndie bun nyanc longx se laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo tengx ninh daux gaux, se gorngv ninh longx se laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh maiv longx, maaih deix mbuo zungv oix zuqc dorh mingh lorz ndie-sai fai mbuo hnangv nor zoux aqv. Hnangv naaiv Ndaawitv Hungh ninh gorngv taux, tov Tin-Hungh muangx haiz ninh njunh nyei qiex. Njunh nyei qiex za'gengh maiv lamh kaux aqv. Ninh cingx daaih tov Tin-Hungh tengx ninh. Yaac maiv daan naaiv hnangv, Ndaawitv Hungh ninh hiuv duqv ziangx gorngv, dongh ninh tov nyei waac, lungh ndorm nziouv nyei ninh daux gaux liuz, ninh zungv hiuv duqv Tin-Hungh muangx haiz ninh daux gaux nyei waac, weic zuqc ninh sienx dingc Tin-Hungh maiv bungx ndortv haaix dauh dongh daux gaux tov Tin-Hungh wuov deix mienh nyei waac. Ninh ziouc aengx gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, naaiv nzunc yie daux gaux tov liuz meih, meih yaac muangx haiz yie nyei waac mi'aqv. Naaiv nzunc yie zuov jienv meih dau yie nyei waac hnangv. Yiem da'2 yiemc wuov Ging-Sou gorngv, weic zuqc yie dorng jienv meih daux gaux. Dorng jienv naaiv joux waac nyei eix leiz nor, se mbuo maiv bingx haaix dauh. Mbuo oix gorngv waac mbuox ninh nor, mbuo za'gengh dorng zuangx nyei gorngv mbuox ninh aqv. Maiv gunv maaih mienh camv nyei yiem nza'hmien fai maiv maaih, mbuo yaac gorngv aqv. Mbuo maiv zeiz gorngv mbuox ganh dauh aengx tengx mbuo douc mingh mbuox ninh se maiv zeiz. Eix leiz se mbuo maiv bingx haaix dauh mbuo za'gengh gorngv. Yie ganh hnamv daaih nor, naaiv joux waac se gorngv maiv nangc zuqc dongh Ndaawitv za'gengh daux gaux tov Tin-Hungh wuov nyungc eix leiz. Weic zuqc mbuo dorng jienv Tin-Hungh daux gaux fai mbuo bingx jienv daux gaux naaic, Tin-Hungh zungv buatc nyei, Tin-Hungh zungv hiuv nyei, Tin-Hungh zungv haiz nyei. Mv baac yie sienx ninh nyei eix leiz gorngv nor, ninh gorngv, Yie daux gaux bun meih, yie daux gaux tov meih, yie daux gaux jouh meih. Yie maiv zeiz caux ganh dauh daux gaux, yie maiv zeiz tov ganh dauh, yie maiv zeiz jouh ganh dauh. Mv baac yie jouh meih Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Yie sienx doic jangx gorngv taux yie dorng jienv meih daux gaux naaiv joux nyei eix leiz se dongh naaiv aqv. Ninh za'gengh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien tov Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ninh maiv tov ganh dauh ziouv, ninh maiv tov ganh dauh zienh, mv baac ninh mangc dingc Tin-Hungh tov nduqc dauh hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih deix mbuo nyei fu'jueiv fai maaih deix nziex benx mbuo ganh faix wuov zanc, mbuo buatc mbuo nyei die fai mbuo nyei maa mingh haaix ndau nor, mbuo ziouc nzauh daaih, mbuo oix caux ninh mingh. Nziex mbuo nyei die fai mbuo nyei maa maiv dorh mbuo, mbuo ndongc haaix oix ninh nyiex mbuo hnangv. Ganh dauh mienh dorh ninh nyei diqc daanx daaih zaeng jienv mbuo gorngv, ninh laengz nyiex jienv mbuo caux jienv mingh, mv baac mbuo zungv maiv sienx, mv baac wuov dauh gu'nguaaz zungv maiv sienx. Ninh ndongc haaix yaac oix ninh nyei die fai ninh nyei maa nyiex ninh hnangv. Zuov ninh nyei die fai ninh nyei maa za'gengh nyiex jienv ninh aqv nor, ninh za'gengh buangh hnyouv buangh eix aqv. Dongh ninh oix caux ninh nyei die, oix caux ninh nyei maa mingh wuov, ninh za'gengh duqv mingh aqv. Dongh naaiv aqv, Ndaawitv Hungh ninh daux gaux gorngv, Yie dorng jienv meih daux gaux nyei eix leiz se dongh naaic. Ninh maiv zeiz tov ganh dauh zienh, mv baac ninh tov dongh zeix lungh zeix ndau, dongh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, maiv zeiz ganh dauh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv dongh Ndaawitv buangh kouv, buangh aqc, buangh nzauh, ninh njunh jienv yiem nyei ziangh hoc, ninh za'gengh tov Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ninh maiv mingh tov ganh dauh zienh. Naaiv se dongh Ndaawitv Hungh tov Tin-Hungh beu ninh nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc Ndaawitv Hungh buangh nyei jauv, ninh hnangv naaiv daux gaux tov Tin-Hungh. Wuov nyungc mbuo ni, naaiv deix jauv hnangv haaix nor haih njaaux taux mbuo? Zeiz nyei lorqc, mbuo yaac m'daaih haih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih njaaux mbuo, dorh naaiv deix Ging-Sou daaih kuinx mbuo, mbuo haih ei jienv zoux. Dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo yaac za'gengh haih ziepc zuoqv nyei daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuo daux gaux liuz, mbuo yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh oix dau mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo yaac haih dorh dongh wuov mbuo buangh kouv buangh aqc nyei jauv, dongh mbuo za'gengh haih diev mv duqv nyei dorngx daaih mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh muangx mbuo nyei daux gaux waac, tov Tin-Hungh muangx haiz mbuo njunh nyei qiex. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo camv daaih benx baamh mienh. Maaih ziangh hoc mbuo nyei buonv-sin oix zuqc diev mun, oix zuqc diev kouv. Maaih ziangh hoc mbuo nyei hnyouv oix zuqc diev nzauh. Maaih ziangh hoc mienh zoux doqc mbuo. Maaih ziangh hoc mienh mangc maiv faaux mueic mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo ganh Giduc mienh, mbuo yaac maiv jangx mbungh longx nor, Saadaan ziouc bangc naaic nduov ninh mbuo, longc ninh mbuo daaih hoic mbuo. Maaih deix hungh jaa ganh bun Saadaan longc ninh mbuo daaih hoic mbuo. Maaih deix mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv doic zungv haih bun Saadaan longc ninh mbuo daaih hoic mbuo fih hnangv nyei. Maaih deix ziangh hoc se meih caux yie aqv. Mbuo bun Saadaan longc mbuo daaih hoic mbuo nyei jiu-baang doic fai hoic mbuo nyei hmuangv doic yaac maaih. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh zungv oix zuqc baamh mienh zorqv ninh mingh dingh ziepc nzaangc jaax siouc kouv. Bide ziouc mbuox Ziouv Yesu gorngv, O Ziouv aah! Meih cin-maanc maiv dungx buangh naaic nyungc jauv. Meih maiv haih buangh naaic deix sic. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide, Saadaan aah! Leih nqoi yie. Meih hnamv nyei jauv maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix. Dongh Bide gorngv nyei waac nor, mbuo yaac ei mbuo baamh mienh nyei eix hnamv nor, mbuo zungv haiz mbuo nyei hnyouv doix Bide nyei. Mbuo zungv maiv oix bun Ziouv Yesu buangh zuqc kouv nyei jauv. M'daaih hnangv mbuo maiv oix bun mbuo nyei fin-saeng buangh zuqc kouv nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo ziouc donv ninh maiv dungx zoux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc simv jienv naaic norm dorngx. Dongh naaiv aqv, maaih deix ziangh hoc nor, Mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac za'gengh nor mbuo dangv Tin-Hungh nyei gong, mbuo ziouc haih bun Saadaan longc mbuo zoux ninh nyei gong. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv, mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc maaih ziex nzunc mbuo buangh kouv buangh aqc nyei, mbuo ziouc qiemx zuqc tov Tin-Hungh muangx haiz mbuo njunh nyei qiex. Mbuo yaac qiemx zuqc tov Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac fih hnangv nyei. Ih zanc naaiv mbuo daaih ceng Njoux Ziouv, longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Tov korv-lienh daaih nzaaux bun hnyouv cing-nzengc. Tov tengx guangc zuiz dongh jiex daaih. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yiem caux mbuo yietc liuz, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei qiex ceng Ziouv yietc liuz. Faanh mbuo nyei hnyouv maiv maaih qaqv yaac mau, longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Tov korv-lienh daaih nzaaux bun hnyouv cing-nzengc. Tov tengx guangc zuiz dongh jiex daaih. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yiem caux mbuo yietc liuz, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei qiex ceng Ziouv yietc liuz. Bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei qiex ceng Ziouv yietc liuz. Zeiz nyei, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo m'daaih horpc zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo ziouc daux gaux tov ninh. Haaix zanc mbuo duqv longx, mbuo duqv njien-youh, mbuo maiv la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv, Tin-Hungh maiv a'hneiv orqv nyei sic. Tin-Hungh maiv a'hneiv waaic nyei jauv. Ging-Sou ganh gorngv jienv Tin-Hungh gorngv, zoux orqv nyei mienh maiv haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Maiv haih duqv caux Tin-Hungh yiem nyei mienh daaih maiv haih duqv njoux aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnyouv longx haic, Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic. Tin-Hungh hnamv dauh dauh mienh, maiv oix bun haaix dauh zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv zoux orqv nyei mienh ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, yaac tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc nor, Tin-Hungh ziouc oix guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo ziouc haih duqv caux Tin-Hungh yiem, yaac haih duqv njoux. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc nor, ninh mbuo za'gengh maiv haih duqv caux Tin-Hungh yiem, ziouc maiv haih duqv njoux aqv. Ndaawitv Hungh yaac gorngv taux, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei hnamv haic mienh, ninh ziouc duqv bieqc Tin-Hungh nyei biauv yaac hungx jienv Tin-Hungh nyei biauv baaix. Naaiv se dongh Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv aqv. Se gorngv haaix dauh za'gengh ziepc zuoqv nyei bangc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nor, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix kouv, mbuo zanc-zanc haih duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, tov Tin-Hungh ziux goux mbuo. Yiem da'feix taux da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, orqv mienh maiv haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Mv baac yiem naaiv da'cietv caux da'betv yiemc gorngv taux da'faanh bangc Tin-Hungh nyei mienh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix, zungv oix duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac haih tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo nyei jauv. Dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc nzauh heix mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo ziouc tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei zaux-mbiec, tov Tin-Hungh yienx mbuo nyei jauv, bun mbuo haih yangh horpc Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv zoux dorngc Tin-Hungh. Yiem da'10 yiemc Ging-Sou yaac gorngv, ngaengc Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zungv maiv haih duqv longx. Ninh mbuo daav nyei za'eix doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo daav nyei za'eix hoic mienh, mv baac dongh ninh mbuo daav nyei za'eix daaux nqaang hoic ninh mbuo ganh hnangv. Naaiv se doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei sic. Ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, nzorng Tin-Hungh, ninh mbuo zungv buangh zuqc kouv aqv. Ninh mbuo maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, se laaix ninh mbuo nyei zuiz camv. Ninh mbuo maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh mbuo zuqc zunc cuotv mingh, se laaix ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh. Naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh gorngv, mbuo za'gengh oix zuqc faix fim nyei. Maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex nzunc mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc laanh tengx laanh, laanh bangc laanh, bun mbuo yietc zungv maiv la'kuqv jangx jienv mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo maiv ngaengc Tin-Hungh nor, mbuo ziouc duqv longx. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh, mbuo bangc longx Tin-Hungh nor, dongh Ging-Sou laengz longx haic bun mbuo nyei waac se dongh naaiv. Ging-Sou gorngv, Mv baac da'faanh kaux meih wuov deix oix zuqc orn-lorqc, bun ninh mbuo zanc-zanc njien-youh nyei baaux nzung. Tov beu jienv ninh mbuo, weic bun hnamv meih nyei mengh wuov deix kaux meih duqv njien-youh. O Ziouv aac, meih ceix fuqv bun zoux horpc nyei mienh. Meih korv-lienh beu jienv ninh mbuo hnangv torngv-baaih nor. Zeiz nyei, naaiv zinh ndaangc Ging-Sou daaih hnangv naaiv laengz jienv bun Ndaawitv Hungh. Ndaawitv Hungh duqv longx duqv njien-youh nyei jauv ninh duqv zipv liuz aqv. Maiv gunv Ndaawitv Hungh nyei lungh ndiev jiex mingh duqv ziex cin hnyangx aqv, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv jiex. Tin-Hungh laengz bun Ndaawitv Hungh nyei waac, Tin-Hungh yaac ei jienv zoux ziangx bun Ndaawitv Hungh. Taux mbuo nyei seix zeiv fih hnangv nyei, taux mbuo nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Tin-Hungh laengz nyei waac maiv haih jiex. Tin-Hungh laengz nyei waac maiv haih ndortv. Tin-Hungh yietc liuz maiv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Weic naaiv mbuo cingx daaih hnoi-hnoi oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix, maiv gunv mbuo buangh longx nyei ziangh hoc, buangh njien-youh nyei ziangh hoc fai mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo jangx jienv oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc jangx longx sienx wuonv Ziouv Yesu. Ging-Sou gorngv, kaux wuonv Tin-Hungh nyei mienh zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Kaux wuonv Ziouv Yesu zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv nyei mienh, Tin-Hungh zungv oix ziux goux ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv longx, bun ninh mbuo duqv njien-youh. Tin-Hungh yaac oix goux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei torngv-baaih, bun Saadaan nyei forng-cang maiv haih daaih zuqc ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx jienv naaiv deix waac Tin-Hungh laengz bun Ndaawitv Hungh, ninh yaac ei jienv zoux. Se gorngv mbuo lomh nzoih hnoi-hnoi jangx jienv, mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, Tin-Hungh ziouc oix korv-lienh mbuo. Tin-Hungh oix goux longx mbuo, bun mbuo duqv njien-youh baengh orn. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo haih kaux wuonv Ziouv Yesu, tengx mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn aqv. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zuqc sienx